Nan dam cio hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 Vaupi ni 24 zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Taingen khua pawngah CDM Siyin le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak. Meisitha sac ralhrang sakhan KNU nih an kah. Panga an thi, pahra nih sakhan an zamtak. Hriamngan panga le kuan an lak. Makuai peng ah ṭektlaknak in pafa hna pahnih le uico pakhat an thi. Phakan khua ah sac ralhrang nih PDF pakhat le khuami pakhat an thahmi ruak cu Happy KTV dawr mipi hmuh awk in an chiah hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng, Taingen khua pawngah CDM Siyin le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak. Chin ramkulh Tedim peng Kale Taingan kar April ni 24 zing suimilam 8 tluk ah CDM Siyin le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak i Kalaymyo lei ralhrang nih hriamngan in an bawmh hna tiah kan theih. April ni 18 ah sac ralhrang mawṭaw pali cu Chinram Kennedy tlanglei ah kal in an kir lei ah atu bantuk in kahdohnak a chuah hi a si. Hi kahdohnak ruangah April ni 24 zing suimilam 10 tluk ah Kalaymyo um sac ralhrang nih 120 mm hriamngan in an vun bawmh hna. Mah pinah Kalaymyo lei in mawṭaw a kai dingmi hna cu kham in khualtlawngmi hna zong ralphaw ah an auh hna. Chinram in Kalay lei a zuang dingmi mawṭaw zong Taingan khua pawngah an tap hna tiah kan theih. Kahdohnak kong he pehtlai in Kalay mawṭaw lampi cu hman khawh a si cang timi thawngpang a lengmi kong ah hi lampi cu hman khawh a si rih lonak kong Taingen khua in April ni 24 ah mipi sinah ralring peknak thawng an thanh. Ramchung thawng. Mesitha sac ralhrang sakhan KNU nih an kah. Panga an thi, pahra nih sakhan an zamtak. Hriamngan panga le kuan an lak. KNU Tathung pengkomh battalion pakhat le KNU Phapum pengkomh battalion panga karlak ah ummi Mesitha sac ralhrang sakhan check gate pakhat cu KNLA battalion pakhat le battalion panga ṭangṭi phu fonh nih an kah i an lak tiah theih a si. Vaupi ni 23 zing suimilam 4 le cheu tluk ah No 8 sac ralhrang zung Sakakha 8 Khamaya 401 kuttang ah ummi Mesitha check-gate sakhan cu mipi hriamtlai phu KNLA battalion pakhat le panga nih suimilam cheu tluk an kah hnu ah an lak khawh tiah theih a si. Hi kahdohnak hmun ah sac ralhrang panga an sakhan chungah an thi. Asinain mipi hriamtlai phu chungin KNLA battalion pakhat le panga phu fonhtu cu hliamtuarmi an um lo tiah an chim. Sac ralhrang kut in hriamthil an lakmi hna cheukhat cu MA5 pakhat, K379 pakhat, K3 pathum, meithal kuan bawm 20, meithal kuan 1500 hna hi an si. KNU Battalion panga le pakhat karlak ah a ummi sac ralhrang check gate sakhan ahhin mipi khualtlawng pawl ralhrang nih an duhning paoh in tangka an rak hal hna pinah an rak hrem tawn hna tiah KNU nih an chim. Sac ralhrang thazaang 15 tluk umnak hmun ahhin ralhrang panga an thi i pahra nih sakhan an chuahtak tiah theih a si. Phakan khua sac ralhrang nih PDF pakhat le khuami pakhat an thahmi hna ruak Happy KTV dawr mipi hmuh awk in an chiah hna. Kachin ramkulh Phakan khua sac ralhrang nih PDF pakhat le khuami pakhat an thah hna i ralhrang he aa pehtlaimi Happy KTV dawr ah an ruak cu mipi hmuh awk in an chiah hna tiah tualchung PDF nih a chim. Mi ruak an chiahmi chungah PDF minung pakhat aa tel. Ralhrang nih an tlaihnak in thlaruk hnuah atu bantukin an thah hi a si. Nizan ah ralhrang an hruaitu pakhat thah a ton hnu in lehrulh an cham hi a si tiah Phakan PDF pakhat nih a chim. Phakan khua Happy KTV chungah sac ralhrang Tamah 33 kuttang um Khalaya 13 an hruaitu Captain Zaw Mawng, lungman sung zuarzamnak a tuahmi minung pakhat le nu pahnih hna cu April ni 23 zinglei ah thah an tong. Atu lio ah Phakan peng ah kahdohnak fak in rallam a sialmi ralhrang hna nih April ni 21 ni ah khuami 200 leng an tlaihmi hna zong April ni 24 tiangah an thlah rih hna lo tiah kan theih. Makuai peng ah ṭektlaknak in pafa hna pahnih le uico pakhat an thi. Makuai peng Suhkohsang khua thlanglei ah April ni 22 zanlei sang ah ṭektlaknak in pafa hna minung pahnih le uico pakhat an thi tiah tualchung mi bawmchantu phu nih an langhter. Kum 48 a pa le kum 30 tluk a fapa cu ramlak caw an cawnghnak ah ṭek nih a tlak hna i an thi. An ruak cu mi bawmchantu hna nih siizung ah an kalpi hna tiah kan theih. Yesacu sac ralhrang sakhan MM40 bomb pahnih in an kah. Makuai ramṭhen Yesacu peng sac ralhrang sakhan cu mipi hriamtlai phu PDF nih MM40 bomb pahnih in an kah tiah Yesacu PDF hriamtlai phu pakapha chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 23 ah Yesacu peng sac ralhrang sakhan cu mipi hriamtlai phu PDF nih MM40 bomb pahnih in an kah i pakhat hi ralhrang sakhan leng ah a tla, pakhat tu cu sakhan chungah a tlak caah hliamtuarmi zong an um kho tiah an chim. Kahdohnak ah aa telmi mipi hriamtlai phu tu hna cu Yesacu peng pakapha an si tiah theih a si. Thawai sac ralhrang check gate mipi hriamtlaitu phu PDF nih an kah. Tanintari ramṭhen Thawai sac ralhrang check gate mipi hriamtlaitu phu nih luhhnawh in an kah. Ralhrang lei a thimi zong an um tiah an chim. April ni 23 zing suimilam 5 le cheu tluk ah Tanintari ramṭhen Thawai peng Mangmeishawng khua sac ralhrang check gate cu hriamngan le hriamhme in an luhhnawh i an kah hna tiah theih a si. Sac ralhrang lei in hliamtuarmi le a thimi an um. Kahdohnak i hriamngan an kahmi cheukhat hi khuachung lei zongah a tlami a um. Mipi hriamtlaitu phu nih luhhnawh in an kah hna hnuah hnu an kir ṭhan tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Ngiaung khua ah sac ralhrang nih inn 30 le inn hnih ciam dih in an khangh. Makuai ramṭhen Myan peng Ngiaung khua sac ralhrang khuachung khanghnak in 30 le inn hnih tluk a ciam tiah Myan peng mipi hriamtlai phu nih an chim. Vaupi ni 24 zing suimilam 7 tluk ah sac ralhrang nih Myan peng Ngiaung khua ah lut in tualchungmi khuasaknak inn 30 le inn hnih tluk ciam dih in an khangh tiah theih a si. Tualchungmi hliamtuarmi an um le um lo tu cu fiang tein kan thei kho rih lo tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Ramleng thawng, Sangau ah ralzam in aa dormi Pu Van Thawng Uk Ṭio tiva ah a paam. April ni 22 zanlei sang ah Mizoram Sangau khua ah ralzam in aa dormi Pu Van Thawng Uk cu ruahlopi in Bungtlang khuataw Ṭio tiva ah a paam. Bungkhua khuataw tipi le Ṭio aa tonnak Ṭio lei ah an hawile he nuamnak an tuah i amah zong a khualtlawnnak in a hawile sinah a va kal ve i ruahlopi in ti ah a paam hi a si tiah ruaklaknak ah a kalmi pakhat nih Lungli Post ah a chim. Amah cu Thantlang UPC Khrihfabu nih an i bochan tukmi a si pinah ral an zamnak ah Sangau khua Chin Immanuel Church zong nih mino cawlcanghnak ah an bochan ngaimi pakhat a si. Pu Van Thawng nih kum khat tluk fanu le a chungkhar a rauhtak hna. A ruak cu Sangau khua ah an vui lai tiah kan theih. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe tuahpiak ding in kan in sawm hna.